Hæ, ég heiti Ingvar og í dag ætlum við að þrýfa hjól. Það finnst öllum gaman að vera á hreinu hjóli, það fer líka betur með allan búnaðinn og tryggjar að hjóli endist lengur. Það fyrsta sem við ætlum að gera að við ætlum að fara yfir allan búnaðinn sem við þurfum til þess að þrýfa hjólið. Svo þegar við erum búin að því, þá tökum við skref fyrir skref alla leið þar til hjólið verður hreint og fínt. Fyrsta sem við þurfum er aðgangur að köldu vatni. Svo erum við með fötu, þar sem við ætlum að setja volt vatn út í. Og svo erum við með sápu, hvaða sápa sem er dugir. Svo þurfum við einhvers konar laust fyrir keðjuna. Þetta er það sem ég nota en yfirleitt er hvað sem er sem kallast chain degreaser eða eitthvað svoleiðis. Svo þurfum við lítinn og stífan bursta eins og þennan hérna. Hann er notaði fyrir keðjuna og tannhjólinn til þess að bursta alla olíuna og skítin af. Við erum líka með aðeins stærri og mýkri bursta sem er voðalega hentugu fyrir erfiða staði í kringum stellið og svona aðra staði þar sem er erfitt að ná til. Og lokum erum við með svampinn. Í dag erum við með þetta skítu á fjallahjólina. Eins og við sjáum þá er svona, já, það er mold og drulla og dekkjum og gjörðum. Keðjan er svolítið skítu, það er svona, já, alls konar drulla hér og þar. Þannig að við ætlum að gera þetta aðeins fallara. Fyrsta sem við gerum, við tökum garðslönguna og við skólum hjólin. Núna erum við með skítuga keðju og skítu tannhjól, þannig að við notum þennan hreinsum vökva fyrir keðjuna og spreyjum svolítið, en mér finnst gott að spreyja bara yfir tannhjólinu aftan, húða þessu svolítið ágætlega á, svo spreyja aðeins á framtannhjólinu, gott að spreyja líka aðeins á litlu tannhjólinu í afturskiptinu. Þá þurfum við búin að því, þá tekið hérna litla bursta hérna, hjóla aftur á bak og ég bursta á meðan. Þannig að ég næ að bursta skítinn og tjöruna og olíuna af bæði tannhjólinum og svo fer ég líka yfir keðjuna. Þannig að sjáðu hérna hvað ég geri. Þá eru hreinsiðarnir komin út alla keðjuna og tannhjólinu og ég er búinn að bursta þetta allt voðalega vel. Gefur mér svo nokkra sekund til þess að virka og svo gríp ég aftur garðslönguna og ég skóla þetta allt voðalega vel. Á meðan ég er að skóla þetta þá er ofalega gott að hreyfa aðeins til, snúa aftur og bak með pedalana til þess að tryggja að ég ná að skóla allt. Nú sjáum við hvað þetta er orðið glimrandi fallegt og liturinn komið fram í þessu aftur og öll tjaran og olían og ógeði farið. Næsta mál á dagskrá er að við erum komið vatn í fötu. Það er gott að hafa það volt en það má líka vera kalt. Og það sem ég geri er að ég set bara smá skammt á sápu, skvettið henni út í svo þetta blandið saman. Þannig að ég byrja efst. Leifa vatninu svolítið að drjúpa niður, tökum bara alla græður, nutum þetta vel, ná allir drullu og ógeðar. Ég tek dekkin hérna, gerðinnar, nutum það svolítið vel, þannig ég náði allri moldinu sem við erum búin að setja sér á. Viljum alls ekki hafa þetta skipið. Svo er allir staðar á stellinu, allir sem að flytir, þau sem að ná öllum mikilvægum stöðunum. Þurfum svolítið að fara á milli þröngra staða og tryggja við náum að þrýfa allt stellið. Þessu líka að ná þrýfa vel bremsunar. Hér ég er með diskabremsur en á venjulegum bremsum svona þessu hefðbundnu þá viljum við líka þrýfa gerðarhringin mjög vel. Núna er ég komið með mjúkabustan. Þessi er rosalega góður til þess að ná á erfiða staði. Þannig með hérna þarf ég að ná fyrir aftan tannhjólin, ná að þrýfa stellið almennilega þar. Þannig er einnig voðalega góður til þess að ná á gerðunum. Þannig að ég næði honum bara hérna á milli teinana.
þetta voðalega gott. Ég líka ná stöðum eins og hérna á milli bremsutyrsins og gerðarinnar. Alls konar staðir sem erfitt að ná á, sem voðalega gott að nota svona busstæk. Nú erum við búin að svampa allt hjólið, við erum búin að bursta allt hjólið. Eins og við sjáum það eru fullt af sápu, þannig að þá þurfum við að grípa slinguna aftur til að spúla. Helstu staðir sem ég vil þurrka eru í kringum legur og keðjunum. Þannig að ég byrja á því að þurrka hérna fyrir neðan stýrið, bæði neðri leguna og efri leguna. Svo tek ég hérna leguna sem sveifana snúast á, þurrka þær báðum megin við stellið og að lokum tek ég og þurrka keðjuna mjög vel. Þannig að ég tryggja að hún sé þurr áður en ég fer að smyrja hana aftur. Hérna ég komið með litlu tuskuna mína, það sem nota ég til þess að þurrka keðjuna. Og það sem ég geri ég tek bara höndina hérna í gegnum glútin, legg utan keðjuna og svo sný ég petalinum aftur á bak. Hjólið er fínt. Það er komin tími til að fara þetta hjóla. Skýta það aftur út.